Bula vinaka na veiwekani. Qo e dua na ivatavata ni vuli droini, se graphic designing, vakayagataki tiko na Photoshop. Au mani nanuma me na dua toka noqu program ni veivuke vei keda na gone iTaukei. Da vakasamataka tiko se da vakanananutaka tiko me da caka graphic designing se video editing. Kau mani nanuma me na veivuke tu ga vei keda. Nikua na via da vakadamuria na dua na poster ratou biuta cake na Stormrakers. Vica ga na itaba qo sa download taka rawa tu. Taura mada ga mai qo e dua. Testaki tu yani loma qo. Alright. Qo tabana wale ga ni vakavuvuli. Ko na get image qo, acknowledge taki tiko qo, Andre. Au na sega ni na vakauqeti keda me da cakava qo. Io, for the sake of this. Se mai acknowledge taki ira na veitaba. O kila keda na vakayagataki get image o na sauma. Digitaka ga ya, via set ya. Boko ga kina ya, ko na votaka me smart object. Alright. Select ga na subject. Cava na yacana qo? Layer mask. Layer mask tiko. Layer mask tiko ga. Command ga. Tabaka nomu layer mask me laurai ga mai kina na matching end qo, na cava na yaca. Qai kalougata me ra match tiko. Na kena sava ga vakalailai. Ni na kauti na subject ya. Me via overlap toka so na, overlap toka so na ka lalai qai sava ga. Oops, cala. Suta ga na kala i ke me black. And it'll do the opposite. Alright. Me via savasava toka. Control D. Right. Matai ni taba ni ravouvou. I ke. Na tovolea meu cakava na, cava na shadow. Kena iyaloyalo. Tovolea meu bolota kena iyaloyalo me vaka me duri tu dua na platform. Ena siga lako tu mai vaqo. Na siga lako tu mai vaqo. Bale na davo se dua qo. Dua ga na kena layer. Brush. Digitaka ga na brush me davo toka ga vaya na matana. Kaliti koya. Dua. Rua. Visit ya. Sa qai karua ni layer. Qai biuta toka na kena opacity. Se macala toka na vakaviti ni opacity. Kena seawa, seawa. Se seawa. Seawa ni toto. Alright. Toka na kena rua. Kadua. Taga i muri na shadow ya. Kua ni vakaosooso vua na nona vava. Ke group taka. Biuta me player one. Moce. Mate e dua. Off the koya tale tu. Tia, ko beka qo visit. Trim ko qo. Isa vei kemuni na veiwekani. veitaba tale ga e saumi. Qo vakaraitaka tu ga yani qo so na illegal, toboki keda Getty Image qo. Na ra vakadua na susu. Alright, visit beka. Ei, visit. Savasava ya. Semati rua ga me rau smart object. Set, ke select subject ga. Misini sa na automatic ga kea. Qai master. Click ga na mask, ke raica vakamalua, e se via loaloa toka so na tabana qo. Na part ya, command, click na layer, laurai ga mai ira na qasivi ko ra mati tu qo. Contact, time one. Select inverse. Qai taura na brush ya. Sa tale. Right. Au via savasava na tabana. Moce. Okay, shadow. On tale kina kena yaloyalo. Ke sa da na via vakasamataka toka vakavinaka, au sa na guess line taka tu ga yani. Me vaka ni sa bogi levu tiko na vanua. Kena i kea. Ia. Dark. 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 Set. Matai ni layer ya. Qai vakalevutaka na brush. Drop taka ga na opacity. Dark. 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 Oops. Tani muri. Group taki iratou. Layer two. Alright. Oops. Dua tale me dua. Tale me dua, dua me ceba tu. Ko beka. Koya sa. Piti koya mai. Qo sa rawarawa, select subject ga. Raica ni select tale tu ga ko na buni siladi qo. Na kena bukabuka ga qo. Oops. Correct. Ia ni sivia overlap sara tu na, tale na kena modify, tag, inverse, brush, sa vaka, vaka, sa vaka, vaka. Okay. So na vanua qo qai peci ga yani. Oops. Suta ga na kala. Peci na dua na. Kara qoi. Right. Tale na mata caka shadow. Dua, oops. Dua, rua. Three. Okay. Sa mai dua tale kena karua. Drop na opacity. Dua, rua. Oops. Dua qo me koya levu tu. Mave. Okay. Ka vica, tolu. Tolu ni player. Dua tale. Dua na pass tu qo. Tiko mai loma. Set, select subject. Dua na kena mask. Visit. Okay. Tiko ga qai tukuni rutu. Okay, job levu tu na. Tukuni rutu. Ko qo me toka lomadonu. Toka sa dua qo. Set, toka dra. Ko kena katolu. Ka levu tale lai. Flip taki. Flip taki koya me dusudusu na dua. Set mai. Tiko vakadua e muri. Set mai. Ka lantaki ratou. Qoi flip tiko koya. Koya na vaka. Tiko sere muri. Me qo vakaseyavu tiko koya tu. Seyavu tiko na dua. Seyavu ni rarawa. Moce. Toka na kena vakalasalasa. Qimqima me matana. Dua na vanua me cici ni matana. Okay. Same thing. Raica tani na qoi. Isu kerekere. Qo vakaraitaki koya ratou na dukuni vakamuri. Vaka na nodrau kena ilava. Taumada na lewena, biuta na sui. Dua sara vei koya na sui e. Saga vaka na sui koya e rai. Taumada ni sosomi. Alright, select subject. Koya sara ne. Ka levu tiko koya. Ka me balance tiko tu na tuvutuvu sa mabo tu qo e. Koya ai. Oops, viri levu toka na. Same thing. Inverse, toro ni barasi. Sa vata na koya na nona yasana, moce. Me kolotaki vakadua e muri. Kolotaki kece ni muri ai. Ko sara ne. Ka vei na me siawa na vakalada. Dua na kena background, new layer, dua na kena vaka, vakataki na vakaca, na vakaqo, usitaki na kala. Yellow beka ratou vakayagataki. Mai qo dreti meda na pattern. Design pattern. Pattern. Oops. Opacity. Master, you know. Good. Ko ga na itaba, ko ga na itaba qo qai dua na kena camera raw filter. Vukataki koya ga va na camera raw filter. Tavalaki kama na kena clarity. Text. Qo e vakatau sara tu na. Qai lelewa, vakacava, vakalevutaki, cava, vakalalataki. Sumu na kena saturation. Shadow. Blacks. Visit beka e. Set. O, sivitaka, okay, rarama tale vakalada. Okay. Ko na effect e qai copy paste taki mai. Bo, raba laki vei koya dua tale. Tak. Au tabaka tiko na click ga na effect. Qai option e. Drag drop. Option, drag drop. Good. Ove. Dua na kena text. Dua na kena ra. Oops. Go. Go. Dua na kena heading. Heading, biuta me slant toka na heading. Kadua, takaba na qori. All right. Demo. O kalila tiko na vakalada. Capital tiko e. Oops. Good. Visit. 20 second. Good, au via tu toka beka. Dua ga na kena grainy effect. Grainy effect. Tavale na tool, size, large. Dre mai ko ka, ko a levu tu dua. Dua ga na kena. Tiko mai ai. Dua ga na kena effect. All right. Maybe 10%. Save. Good. Ke qai so tale kena via fashion, fashion. Dua na kena vaka me glow tu, e. Me rarama tu. Tavala kena. Dua ya. Rua. Tolu. E, outer glow. Outer glow tiko, no, good. Good. Stone Riders. Vakanuinui vinaka tu yani. Au me qo qai dua tale. Kevs, stay creative.